Ini mau kelangkui, tapi mau hanggul lihat dong nanti. Baik. Lama kan yang gua, dia bertanya gua. Tapi kau meter atau mana, bah? Tapi 150 meter atau bisa gua. Yang di biang paksa. Orang nanti nih. Waktu ini nak sih nak kolai seman saja. Oh. Ama kai na yang rom lai semang, ama lama kutu orang hak orang kusu orang. Tapi cycle gari rok kai tu sana motor dia. Lama hamia lama ne jengjal tongi malalia tong kosong lukurok tabake khorang tesana nangkha tinia khna khmang bandi jamang yoglia tabake khorang matisaka tong kosong lukurok patimung ambasha ardi blok ni bisingo klaine bak mara ni jomia kamiwo bisikolok ma romoy o kami amsani lahar hamia jengjal tongmani tapsuk lagati jengjal yakaglia kami amsani lukurok hamlama ni bagino sanglai mani kami ni lukurok borone sanmungno hapangtai ambasha ardi blok no wairu wai samani yagulobo ambasha ardi blok ni bekhaktai IO engineer product mungoi khorakchani yaktino 2024 bisini bishokorma mutani shikano o lamano snamnani bagai idro kamiwo rphaijangmani eba samunkisa chengjangmani phunugo simi lama sramna chengjaka phiaba phunugo simi paye tabuke sring surap buthakja tangai lama snamjaglia sumu asaja obti haikono jora kolok lai thangmani yaglo tabukbo lama snamjagya angmani bagai thang phai jingjal angmani bagai tongi manalia koktoma thumerong noi ringai kami amchani lukro baithang jingjal ne kogrok no sanmang rok no khucha we koktoma thumani biskango khuk khenka kami no khoroksa khajuri mok mungoi ashik simia waire wai sanmani chaitongmani yaglobo borno o sanmano khna jaglia hni bo saka tebo saka o samungni bagai barja manjak engkha tipra mothani adong amchani no neta hni sini jangai bagmara bisini chairman rana deburma bono waire wai samani yaglobo engnai hne sajamang bandi jamang jora lari dikha te amchani khoroksa BJP leader no samani yaglobo mungsa samu ingani bagino tabuke tongkosong lukurok koktoma thumer no ringino khuk ma khenglakya khainadi kami amchani lukurok tamusaka Lama ni समस्या lama tangnai hini bisong pujani skang bisok pujani skang tangnai hini sajak ke bisokorma osubren bagai itkuri hini tanglia তো অনেক দিন কথা বুক সাকাই গারানো সাকাই দারা নাখাই দুজন লেবার ঠিকলাইও দেশিং খাই তনবা ফাই পাসরি ফেকা তাই মুখসে বুনুলিয়া এমো বজাগা বো পারা হিংগা মা বজাগা থামান লামা মা মকাই বাক মারা চম লালছুনে জুমিয়া কলোনি তে চিন পারো ফেউটা আচ্ছা মা বুফুন চিমি কামনা তো মানে ম বিশ্ব কোন পূজা নিষ্কাং তাপনো নিয়াকো তাবো তামবো নিয়ানরক উপর মহল বা কেমনো বা সুসংকা উপর মহল তো চুঙা সুক থানান মতন চুং সিনিয়া একমাত্র চিনর ভাইস চেয়ারম্যান হিসাবে selected chairman elected darana tungu masa bono si chungka hamamya sawo gai bobo bono sungka bobo thai nungga hini sai tonu chungna gai BJP hoite dino masa chinoro kam khriya ani amphai loklayo bono sungkai bosawo dara abuto ang semia dara no sungna dia bobo ngai nai sajak tabule norok tam nai tabukhe lama khano paikhani angkhe lama dorkar jetu sanction ungkha lama tamang neble sanction ungya khe to ungya aba alada kok ngakhu abala dakal sanction jahe to ungbai kha chini lama ma ungle ble o lama te ko busuk family him lama to chung 7-8 পরিবার তং 1 2 3 4 5 11 পরিবার তং chung biang o lama men yang oron sini bojaga thane pa bazar bagmara bazar oh emoti bagmara bazar no kalayo chung hospital thane engkai onek সময় গাড়ি বতং ani yang ke hospital thangmano yang thangma ongkakena chung yang play hospital thang em busuk ni dura amti hai lama ongga omo to ang charin simisi an babu ta burang kha tabo ko mo sanction ongoi bo durga puja ni age bisok ma ongoi bo it kalangoi bo tapno khaija ya emotom bisino ro khaimeya enor tabutom nai mono mane khaijak to nek nai dabi dong kelama jeto sanction kha khaijak tung ni dabi chini আচ্ছা ও যে নং যে সামানে থাকছে নর বিসি চেয়ারম্যান নং না জানো কাই নাই জানোয়ান পরলে বগলে তাম সাতেকে যদি বড় কোন সাই টঙ্কা নর তাম বলে কাই তাম বলে বআমতে সাই টঙ্কা তাবো sido abo sakai to saw ungnai tokadi ungnai batawi turi kubase saka mani khachung afur batawi sokya khun mani kha gai darano sung dara tomo mo kam khina be khaya gai ungnai tokadi oro chini mok melang kha mok melan ni skang buddo melang abon skang sakang tamo lamang ni betai mani ungnai melan ba kisa pai du tongka dei ungnai ini toni kha mela pai 4-5 borok theba kai ro thekoi desin khadai ai mukal se phunu gya
cái súng càng tao sao tao mua làm ông này được như này súng này ông này có cái Bút department hơi ta khai tông mà. Thế mà. tao bắt tao xem nhá ít mọi cái quấy tay nó hàng đúng liệp tao nó tay Đấy. làm mà khăn qua cái bật thằng này cũng Te koi meter tong na ba. tay 150 meter rồi súng Yang ti biang patsa. ở nó thằng này Cái sai trong cái nào? tao bắt tao xem nhá ông này tôi hiểu nó khai anh cái anh bike được khi tao sang body cái này anh có thêm sana này anh rồi giống khá कारण anh làm mà bớt tôi hình anh xin này chúng asuk परिवार बुगिना नांगौ उनको खाली हार पाइ बात समय cái उसuk को खायो ओके तुम भाई के हिमले भाई के थानाय गाड़ी दुमसाई फाइना नांगौ गाड़ी परिवार जों गाड़ी कासे पाइखा हरदि बरफनो आपद विपद हस्पिटाल रगा थाना नांगौ मते हस्पिटाल थांगौ जों ओके म थानानि असुबिदा गाड़ी सि दुमसा तोना नंगौ गाय म का भाई के लामा याहनै लामा के भाई के दान्दा इंलिया उंने से नांनाय हेनै आने दाबि Jadi no amsik no rok tabuk saman pore bu ung yang kita mung nai tam अब तो तमुंग ने तो सेमिया बरो तांखाय उंनाय बरो तांगे का तते उनिया ता rok khimian tong sine lam मैं tam ना तो सुने तो चुंबु गुई चुंग तो के बनो बसिनिया कुन जगह ब थांगी ऊपर बहंग चुंग सेमिया चुंग एक मात्र बीसी चेयरमैन साइमन हो ताई पार्टी लेवल जे काम खाय बंग साइमन आसुकसी बरो उंनाय हेके बो उंनाय उंया हेके बो उंया ते ताम सासनाय Obni logi kami ni khoroksa chakra juk saka kebang ma jorani simi kami o lama ni jingjal engli tonglai mani kok bo salai kya tei tabu hungke samung phaimani yak lobo tamni bagi samung paya tamni bagi lama paishu ya sumukti saka tei dakti no lama pai na ngthung sini thang phai kaham khar na ngthun obai kana saka chakra juk wating dino kai sing no kholai se man jayo Oh. Oma khai na ya rom lai se mang wa ma lama put ku orok ha korong orok kusu bongo tai cycle gari rok khai to sana motor ya Un lama le biang pa. Oma khai gram ni lama khai bazar thango hinga hospital thango ta Acha acha. Yang lama le busuk din dui ram ti hai norok samosa dong. ang khai je nungma khai agi ni simina hamya nugo Emo boro jibi khaijak na hini tong mane. o biswakorma age ni jini khalai na hine nai lai thakya haye sul lai thakya map khalai lai thakya ike amoni koyak mas ni pore khai iko harok tan thakya tam rok khalai thakya ngai tabu khai nosin si silia ngai sob bo department bonga thangai ba sala sana bo lama bo sia jaga bo sia samna bo sana ni chaya haita Acha. Norole tabu tom nai. Isa lama kaham kai manjanan bagai nai jago ta tai tam le nai sudu lama nokhol laina ni him laina ni gari gura nokhol dana ni kai doctor hor chal nokhol laina ni apon bagai nai jago to porashona khoi tani school tere rong ni school phongoi khai telang na ni kai gari se nokhori maya kai ma him layo lama kelai layo hakoronggo hakor Basarokai, omodo to tui suklai bai omo tabu ha borok phaiye omo ha saman kai labeling khaijak do omo tabu wating phege jo to kosok bai nai kuthuk oro kusu oro ha korong uta omon bagai lama samnai jaguta tabu nai theke omoshi tabu obudi heke kok tuma awai ingmani yaglo borok rok ni khungni kok ongkhormani yaglo jinjal ni kok khramani yaglo lukurong shanma madamano o kamini lama bisikolog romi snamjagya snamuda rujangno obno tuni tabu sumu asajak tei nasinglajak mokologajak kami amjani lukuro